Belê. Mamoste, piştî 6 meha, te go lazim e ku dest bi xwarinê bikin îdî zarok. Xwarinê çawa, bi xwarinê çawa dest pê bikinê, çi bidinê, li gor ji bo zarok hîn baş, hîn geş bibe? Hetûnî 6 aşma ver, sadece şit may cir bes o. Sobna tuwê cir lazim nîyo. 6 aşma pê, ma wazên wa îlawe werdi bid ci. Wexto îlawe werdi nida ci se, şit may hetûnî 6 aşm qi cir bes o. 6 aşma pê cir nivecen. Yanî, vücut, may da, vîtamîn hînda bên kêm, şit ra mîneral bên kêm, şit iz ben kêm, ê didin iz qic ben gird, hînda şit may cir nivezen. 6 aşma pê wa îlawe werdi bid ci. Belê. Îlawe werdi iz guerê aşmon bedelîyen, ma wazên sifti hetûnî 6 aşm û 7 aşm toyn toyn wa bid ci, wa zaf ecele mêkir. Sifti ma çinê bid ci, ma wazên wa mast bid ci. Zerzewat purê yin bid ci, bi palizinir in bid ci, mêvi wa bid ci. Lakîn wa enîn toyn toyn bid ci. Yanî, qic mi bîyo 6 aşmi, şit mi hînda cir nivecen, ez gerek mird mast bid ci, mird zerzewat bid ci, wa in yo çî düşünmüş mêkir may ma. Toyn toyn wa bid ci. Yanî ruecid yo kueçikê gêrm, heta nêm kueçikê gêrm bîlene cir besa hetûnî 6 aşm û bînatê 7 aşm. Tabî 7 aşma pê hetûnî 9 aşm, inî îlawe werdê ma çiqa wextî vîyerse ma gerek zîyedik. Yo zêde bibi vana. Belê. Gerek zîyedik. Mamoste, telefon heye, em bistînin, em dîs bidomînin. Alo. Alo. Roj baş. Roj baş. Selam. Ez doktor ra selam ken, sinîyen ti? Hol, Allah razî. Ti zik hol î? Hol, çok şükür. Ez o Elazığ ra aramış ken. Belê. Inke yo sorum esta. Çevrê ma da ti may, qic non wen, pêra pê zar hîne non don ci. Yanî von ini bes nîyo, dim gêrên. Ini çiqa doğru yanî? Yo qic beslenmeyi ma sinê gerek ayarlamışık? Zaf muhîm yo soru ma ra perse. Ekrem Beg, teşekkür kena, amî bersiva te bidin. Teşekkür kena, şima kolay. Ser çava, roj baş. Spas. Belê, mamoste Erdem Beg bi rastî li ser nuqteke balkêş sekinî û ez bawer dikim hemû dê wisa nin. Yanî dibêjin em xwarinê didin zarok, lê zarok têr naxwe. Em ê bi çi awayî dê ji vê tiştî xelas bikin? Em bêjin zarok têr dixwin jî ew baweriya wan pê nayê. Aslında ina zaf muhîm yo soru ya. Îz wazeno inê da binê qal bikir. Qicik wexto hetûnî 6 aşm o, 6 aşma vêr, 6 aşma pê hetûnî yo serre werdê yi hol o. Îhtîyacê yi zik zîyeda, guerê werdê xwu zik kîlo geno. Yanî ma sifti ra va aşmid hetûnî 900 gram eşken bigir, 6 aşma pê hetûnî aşmid 700 gram iz gen. Yanî yo qicik wexto newi bîse ma sifti ra va hetûnî 3 kîlo 300 gram o. Wexto bî yo serri se ben nizdê 9 kîlo 10 kîlo. Yanî kîlo bîyayîş bî ben hîrê qat hendê yi. Îyê ra îşte yin ini dönem da, ini wext da binê hol a. Yo serr ra pê qic girdê yi binê ben kêm. Yanî, sifti ra ma va qic aşmi 900 gram gen se, yo serr ra pê hetûnî 2 ser têna 2 kîlo gen. Îyê ra binê îhtîyacê werdê yin bena kêm. Lakîn may von, qic mi von bina çîk niwen. Îka da werdi guerê may degiş ben. Yanî yo may wazena qic yi di tas gêrm bur. Aslında îhtîyacê qic belkî di tas nîya, nîyem tas a. Belê. Wexto qic nîyem tas werse vona îştahsız o. Îştahsızê yi guerê may degiş bena. Ma wazên wa bîyer cê ma ya, ma bon kîlê yi ra. Kîlê qic eğer guerê serron xu kêm se, uçax ma gerek araştırmışık. Hakikaten iştahsızlığı ye esta. Îyê didin semêd iştahsızlığı sobna niweşê qicon esta. Ma von kronik hastalığı ye esta. Misal ma vacir şeker niweşê esta, simsim, tim tim iltihabê rey mis viyernen se, uçax ben iştahsız, ben bêhuzur, werdê yi rind niben. Wa rind dîqat bikir, mird werdê yin dîqat bikir, vîtamîn yi, mîneral yi wa rind bid ci. Yanî wexto ma va 6 aşma pê îlawe werdi da ci se têna wa yo çî med ci. Yanî tê may est, 6 aşma pê ma onîyen şit yê bîyo kêm, têna ho şit mongaon don qicon. Yanî şit mongon iz ma zîyed da ci se qic ben îştahsız. Gerek qic her çî bur, zerzebat iz bur, vîtamîn iz gerek ma bid ci. Îştahsızlığı î dönemon da binê normal a. Aslında wa may binê normal karşılamışık inê durum. Îhtiyacê yi bîya kêm. Qij eger niweş nikwense, guerê wext xwu kîloyê xwu gense, wa binê sabir bikir. Ê didin iz inî qij binê inî wext da hînda têtî îstegon xwu zon biyar qal kerdiş. Yanî qicik wexto tu non ke verse, belkî iz niwazen pêrê yê bur. Û çax gerek ma zaf çî mekir, qij rehetsiz mekir, binê ara bid ci. Dina saeta pê hînê ma bid ci. Belê. Çîg niwerse ma î çî degiştmişik, bedelmişik, sobna yonê çî ma bid ci. Yavaş yavaş îştahê yi bena a. Xora hetonê bînatê yo serr û di serr ini dönem yo normal dönem o, di serr hîrê serr ra pê qic hînda ben normal. Belê. Mamoste, em heta şeş mehî te go hewce nake dê avê jî bidi zarok, şîrê dê bes e. Cara ewil kengî avê bidin zarok baş e gelo? Wexto qicik sadece şit, têna şit may wen se ok cir lazim nîya. Çi wext ok lazim a? Îlawe werdi wexto ma da qicon se û çax ma nêşkên okê yê eyarik. Yanî şit may da ok iz rind ayarlamiş kerda. Vîtamîn yiz, her çî yiz normal o. Werdik ma îlawe don ci se, mesela ma vacir tê çî eşt zaf awin o, tê çî eşt awin nîyo, bîye ok o. Îyê ra îlawe werdi wexto ma da ci se û çax ma gerek ok bid ci. Yanî îlawe werde şeş aşma pê ma gerek bid ci, şeş aşma pê ok bid ci. Lakin yo qicik wexto şit may ma vac bîyo kêm, şit nidona ci ya da yo niweşîyê may esta gerek şit yê cir med ci yasax se û çax iz çer aşma pê ma wazên wa ok bid ci. Belê. Mamoste, tu dibêjî yanî dibe ku şîrê dayikê tune be, an têra zarok neke. Wê çaxê hûn çi didin zaroka? Hin dê şîrê çêleka didin zarokê xwe. Ji bo ku yanî ji dêvla şîrê wan digirin. Hin pispor jî dibêjin şîrê bizinan. Anha hîn nêzikî şîrê dê ye. Şîrê çêleka bidin zaroka bi çi awayî wê bidin. Hin dixtor dibêjin yanî lazim e ku nêvî av û nêvî şîr bidin. Ji bo ku zarok nerehet nebin, bi emel nekevin. Li ser vêya hûn çi difikirin? Şit may, yanî Örgütê Sihetê Dinya zik vona, hetonî di sêr bidê ci, di sêr ra vêr iz şit mongon mêdê qicon. Belê. Şit mongon, wexto ma yek şit yi çîneka se, guerê wext qic degiş ben, çinê ma bid ci. Mîsal ma vacir qic yo aşmo, di aşmo şit may çin. Û çax ma wazên wa mama bid ci. Mamê guerê şit mongon dana hol û. Ma vac qic hot aşmi, heşt aşmo şit may bû kêm. Û çax zaf îhtîyacê yiz mamas çîna. Hînda êşkên werdî îlave bid ci, yanî zerzebat bid ci, gêrm bid ci, fasulê bid ci, mercî bid ci. Û çax inî bid ci. Îmkonîyê çin nêşkena mama bigir. Û çax şit monga dona ci se, hetonîk yo aşmo se qic wa yo het ok, yo het şit bik di. Yanî ma von nîyemi nîyemi wa bik okin, şit mongo guerê mongon o. Yanî guerê qicon nîyo aslında. O mongon ir virazîyo. Guelîk yêrik ve, guelîk yêr virazîyo. Yoğunluğê yi zîyeda. Zaf hestu. Ma inî tip ra von ozmolîte, yoğunluğê yi zîyeda. Mîsal ma vacir lexlê vêl qicon guerê şit may virazîyo. Yanî ozmolîtê şit may ma von 80 ya. Ina qicir hol a. Lakin ozmolîtê şit mongon 220 a. Belê. Yanî vêl yir zaf yo guri vecen, velg ben niweş. Îyê ra hetonî yo aşmi wazên, yo het ok, yo het şit wa bikir. Yo aşma pê hetonî çeher ponc aşmêz di het şit mongon, yo het iz wa ok bik nom. Şeş aşma pê zik eğer îmkonîyê çîneka se, muhakkak vona şit monga dona ci se, şeş aşma pê hînda îlave wa ok mêkir têna bid ci. Ê didin iz tu va şit bizinon cir holu. Tabî tê araştırma est guerê şit mongon, şit mîzyon dana holu. Belê. Lakin biraz ma folik asit, folik asit kêmêş bena. Îyê ra iwiz wexto da se muhakkak wa takviye folik asit bikir. Belê. Mamoste, telefon heye, em bistînin, em dîs bidomînin. Alo. Alo. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj şima xeyr bo. Roj baş. Des persî estî doktorî ma rê. Belê, kerem ke. Persî mi yolin ina ya. Serê sihetê piton de şitê day tesîrê ey çim o cu, yanî zaf muhîm o non çim de so. Persê mi di zî ina ya, yew pit gerek yew roj de çend saet rowko, honî çim o cu gerek bibo? Belê. Ayşe Xanim, Ayşe Xanim, teşekkür kena, em ê bersiva te bidin, bira guhê te li me bi. Belê, ser çava, roj baş. Spas. Mamosta Ayşe Xanim behsa şîrê dayikê dike, bi rastî em di serê bernamê de em li ser sekinîn, dibê girîngiya wê, yanî çiqasî muhîm e şîrê dê ji bo zarok, çiqasî muhîm e. Pirsa wê duda jî dibêje zarok rojê çend saetan razên, rojê çend saetan rakevin ji bo tenduristiya wan baş e. Muhîm e şit may ma sifti ra von, hetûn inkê zî ma hê von, yanî têna yo werdi nîyo, cir yo dermon û zerreyê da qicon niweşîyon ra neno, îmmûnglobulîn ma va têda estê, vîtamîn têda estê, mîneral têda estê. Yo noqta zî mi qal nike, semêd aqil qicon iz şit may zaf muhîm o. Yanî ma von omega 3. Ev gelekî girîng e mamoste. Tabî, tabî, zaf cir muhîm o. Omega 3 yağ mamon da az kêm o, îlave werdi da az kêm o, têna şit may da zîyed o. Mîsal ma yo örnek bid ci se, şit mongon û şit may ra omega 3 yağ şit may da heşt qat zîyed o. Yanî em bixwazin zarokê me jîr û zana bi di dibistanê, di mektebê de, lazim e ku em şîrê dayikê bidinê ji bo kî hîn jîr û zana bin. Tabî, tabî, muheqeq wa şit may bid ci se, wexto şit may da ci se, dahana bên aqillî, dahana aqil yin ben zîyed. Sifti ra mi va omega 3 ruwen têda esto, ini zik semêd mêzga muheqeq lazim o. Kotiş ra vona, kotiş iz wext qicon zaf bedelyen, degiş ben. Yanî yo qicik wexto newi bî se hetonî yo aşm, ruecid 16, 18 saet kuen ra. Yanî têna warzen şit may wexto lonya se u çax warzen, yo 2 saet vinen ya nivinen, îye ra pê bînatê 24 saeton da nizdê 18 aşm kuen ra, 18 saet kuen ra. Wexto bi 2 aşm û bînatê 6 aşmî da kotişî binêna ben kêm, ruecid 15, 16 saet kuen ra. Yanî wexto bê yo serri se, u çax iz ruecid 13 saet bikur ra se, cir bes o. Yalnız may ma ene husus ra zaf muzdarî bî. Yanî von qij mi nikuen ra, şo nikuen ra. Wexto nikuen ra se u mar zaf muhîm yo mesele ya. Yanî qij niweşî yê esta, vêşon monen, sobna yo rehesizê yê esta, wa muheqeq o het ra biyar cê yo mutahassiz, bon tira er niweşê qicon çin se, î bîn wa bifîn duzen. Yanî wa ro bifîn ra qicon xwu. Wexto şo qij nikuen ra se wa may têda zaf qal mekir, zaf têda agu gugu mekir. Wexto bin yê girişik degiş kena se u çax wa zaf ro degişik, çilê yê wa zaf raşt nîyeb, çilon yin kapatik. O wa bimusir. Yanî muheqeq şita pê wa qij bik ra, qicik wexto yo aşm ma ver tabî şoz gerek ma biwariznir, bilonir. En zaf 2 saet, 3 saet vêşon monen, îya pê warzen lonyen. Lakin qicik bu 5-6 aşmi, yo serri u çax 4-5 saet iz eşken vêşon bimon, şonda niwarzen eşken bik ra.